Kwv tij laug, koj kav tsij los, peb twb sawv daws tos tos koj lawm, tos koj coob tag npaum no. Sawv daws tuaj nyob ntawm no tos koj ib leeg no, koj tsis txhob mus tso koj. Tas tiag tiag. Kwv tij sawv daws tuaj tos koj lawm zaum tij laug. Sawv daws twb npaj txhij npaj txhua rau koj tij laug, koj kav tsij los, tij laug los saib tsev tij laug. Los saib zaum no ces yog zaum kawg xwb tij laug. Los saib tsev zaum kawg mam li mus tij laug. Koj siab phem koj tso peb tseg, peb twb tsis xav nyob lawm tij laug. Koj tus me nyuam me me no xwb, koj tseem tso peb tseg. Lawv loj lawv ua paub koj lawm tij laug. Koj tus me nyuam twb tsis paub tsi li, tsuas paub tias noj qhob noom tas li xwb, twb tsis nco xyov nkawd paub hais tias koj ua koj tij laug. Kav tsij los peb sawv daws niam hlob txiv ntxawm, cov hlob sawv daws, cov kwv tij sawv daws tuaj coob coob tuaj tos koj lawm tij laug. Los saib peb ib vuag koj mam tij laug. Yog tias leej twg mus txhua ces tuaj saib ib vuag na. Kwv tij laug mus ces nej yuav tsis pom thiab. Sawv daws txhua tus.